Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus lawm. Hnub no ces kuv tuaj mus nrhiav twm na, tuaj nrhiav twm thiab tuaj mus saib nyuj nce puag nram tus roob nram tuaj mas sab tas tas na, nce to tiag tiag, nce puag nram no tuaj, nce puag nram tuaj twb tuaj puag nram liaj tuaj rau puag pem kev no twb nce tsis tau nto li na. Tsis nce plas kuv nraub qaum no puag pem na, tawm lug. Ploj mas ntev tas tas thiab mas sov thiab tawm thiab mas yog meem txom tshaj plaws na. Tuaj pem roob mam li os, nyiag plhws plaub hau na, nyob nram zos ces tsis plhws li na. Tuaj pem roob no mam nyiag plhws kom zoo nraug na. Tawm hwm tag li. Thaum kuv qiv niag kwv niag heev nyuj tuaj ntaus maum ces nyob lawm tim no. Cas sab sab tsawg zog thiab, ruam ruam los thiab. Nyob tim no ces kuv nqis puag pem, puag pem lub laj sab tid tuaj. Tawm hwm lug. Ob niag twm ces tuaj nyob puag nram yawm yij thiab niag kwv nkawd tshav. Xov loj kab tsis kawg ces tab tuaj nyob nram no ces hnub ib ob niag tuaj xov loj kab rau, ob niag tuaj xov loj kab rau ces kuv tuaj cab tawm. Ho ob niag tsis tau xov loj kab ces cab pais pem los, nws xav los ces nws rov qab los li. Nws xav pais pem no ces nws los pais pem li, ho xav los ces rov qab los li. Kuv twb nrhiav puag nram ob niag teb tuaj txog rau puag pem no los tsis pom li thiab. Ces taug hneev ib co hneev nqis hav nrad lawm, ib co hneev nce nrad los lawm. Taug taug hneev los na ua cas zoo li cov hneev nce nrad los ho tsuj tsuj cov hneev los luab pem no pais lawm. Ces taug hneev los rau puag pem no twb yog nto puag pem ib pliag zoj ces nto. Sawv daws nrog kuv mus seb puas pom li cas na. Ob niag twm nkaus li tsis muaj khiab tsis muaj kauj ntswm li thiab. Ob niag qus tsawv thiab seb yuav ua cas thiab. Kuv coj mus chaw thiab xyov ua cas, tsis chaw ces loj loj ces lwm hnub yus ntes ces nws tsis ntshai yus thiab. Khi kub, khi caj dab teb ces nws xav mus twg ces nws mus, nws muab yus luag nrov zawg lawm thiab. Ces yus rub tsis yeej. Ib tug tus ntas mas tej zaum tsis tau nqawm tus ntas. Raws tus nyuam qhuav tu, thaum ub tus niam tsev wb tuaj luaj luaj nplawm quav nroj, wb tsis tau hlawv teb ntawd. Ho tus kub cawm zog ntawd, tus ntawd mas yeej tu ntev heev los na. Tu puag thaum zoo li noj peb caug, noj peb caug kawg. Khiab kauj ntswm yeej tu puag thaum ntawd los ces cov twm mos thiab cov nyuj es nws mos, tseem mos mas nws lub qhov ntswg chaw ntawd na, qhov ntswg chaw ntawd nws nqawm sai sai na, nqawm sai sai, ho cov laus lawm no ces lub qhov ntswg nws kuj tsis nqawm sai lawm na. Ho cov maum nyuj los laus li, maum twm los laus ces cov ntawd yeej nqawm thiab los yeej ntev heev na. Yeej xa ua nws yuav luag txog xyoo na, cov laus laus nqaij tsis hlav na. Ho cov nyuam ntsuag twm nyuam ntsuag nyuj li ob tug no xwb thiab cov nyuam ntsuag nyuj 3 xyoos ntawd xwb ces 4 xyoos 3 xyoos ces plam ces tsis ntev na, ib ob hlis ces nqawm li os. Nws tseem mos ces nws nqaij hlav sai na yom, nws loj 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 ces nws nqaij hlav sai na. Ces tej zaum tus cawm mas paub tias tej zaum nws nqawm, ho tus ntas mas tej zaum tsis tau nqawm na. Tus ntas nyuam qhuav tu tau muaj ib lub nyuag hlis ntau no, ib hlis ntau los ob hlis na, ho tus Ib hlis, kab tias ib hlis, ho tus kuj caws mas thiaj tu ntev thiab zoo nkauj na. Sawv daws nrog kuv pais pem roob seb puas pom twm li cas na. Tsuam nce plas los mus na. Saib zoo no tab sis mas nce toj kawg os. Los pais pem seb puas twm li cas. Twm ces twm tus hneev ces yeej los mus no. Los tsuj kiag av pob rhe, ho nplooj qhuav ntxeev lawm zaws no los lawm. Tsuj kiag tej no ces nplooj qhuav ntxeev lawm zaws no los lawm. Lawv qab, lawv qab, lawv qab puas yog nce toj yog tsis yog ces yeej yog cov hneev rov qab nqis. Ib co mas cov hneev tshiab khiv mas nqis lawm, ib co hneev tshiab khiv nce lawm. Tab tsis pom nram teb li ces taug cov hneev nce no los mus. Los txog pem no, tsa tsa taub hau pem no, tsa taub hau pem no. Ob tug tsa taub hau. Muaj lub hawv nyob kiag puag pem laj no, qhov twm no nce los. Los dag hawv pem no nyob pem no. Seb nyob pem no kuv thiaj tsis laj cab neb os. Kuv tseem xav cas thiaj ntes laib ntes mas ntshe dhia nqis hav thiab ces ntshe laib rov qab mus ntes puag nrad los thiab. Maj mam ntxias txhob pub nws dhia nqis hav li. Tus no tus khaub ntswm tu ntev lawm. Tus no khaub ntswm tu ntev heev los, thiaj qhov ntswg yog nqawm lawm tus no. Tus no neb plaub luv kiag. Tus no mas, ntag ntag, tau. No mas nyuam qhuav tu tsis ntev. Tus no mas tu ntev los. Maj mam ntes lawm, txhob ua siab kub dhia nqis hav thiab ces sab yus na. Ob hnub no mas neb rog kawg li, muaj zaub mos los mas neb rog kawg li. Neb nyuam qhuav los ntog pem no xwb os. Ntes kiag laib tus kub ntas no, tus kub ntas no mas nws ib nyuag kam ntes. Tus no mas koj khawb pob tw nws nres os. Tus no mas tsis kam khawb pob tw li, khawb pob tw mas tsis nres li tus no. Tab ob tug no mas yog tus no yog huam nab na. Tus no mus twg ces tus ntas ntawd mus ntawd xwb. Tab sis mas tus ntas ho yeej tus no no. Ntas no yeej. Tab tus no yog cia tus no ua huam nab na. Tus no nqis hav ces nqis hav, tus no tav toj tav toj, nce toj nce toj xwb. Cab tus no mas tus no thiaj mus zoo. Ho cab tus no no ces tus no tsis tshua mus zoo. Tus no mas me ntsis dwb, nws xav mus twg ces mus. Lam cab thawb no pais puag pem tsev muab hlua loj khi, mam li ntxig hlua rau. Tus no nqawm lawm, tus no xauj tus no nqawm lawm na. Ho tus tom no mas tus no tsis tau nqawm, tus no tseem qhov ntswg khoob, ntxig hlua laib tus no. Tus no ces yuav tau com khov kho rho pas chaws rau tshiab, qhov ntswg nqawm tag li. Tus los ntev los dhau. Tus loj no mas chaws nyob hlua tsis khov na. Hlua khov tsis npaum cas, hlua tsis khov ces chaws nyob nti muaj zog. Laib 10 tus luaj nkaus no mas thiaj pom nyiaj. Yog muaj nqis li xyoo tas los no mas 10 tus luaj no mas laib nyiaj ntau ntag. Pais peb sib cog cab pais puag pem thiab, peb tseem yuav mus saib nyuj los, yuav mus kho dej os. Ntu kuv tuaj, niag dej no nrog ces yuav mus xyuas pem hauv dej seb khaub paug tag los seb ua cas thiab. Ob hnub ntshe tus os. Ces peb yuav mus saib dej thiab yuav mus xyuas nyuj thiab nyuj nyob puas txhij li cas thiab. Tsam no sij hawm twb 11 moos 30 thiab twb tas caij noj su thiab. Cab txog tom tsev tsam mam noj su. Los txog tsev, txog tsev ces kuv yuav muab tus niag npaim cawv no khi thiab na. Seb khi puas laib, khi laib ces muab khi muab chaw thiab. Xav mus twg mas muab yus rub xa, yus khiav nkaug nroos. Cov nyuj cov twm no tsis zoo muab khaub zig tes na. Cov nyuj twm no mas tsis yog yus kwv yus tij os. Nws xav mus twg mus, xav ua cas ua xwb mas. Txhob muab khaub zig tes, khaub zig tes ib pliag nws pais ces nws muab yus chua ces khiav nkaug nroos ces muab yus sab tes khi tsis plam hluas nws khiav nws lawm, muab yus chua ua dog ua dig pliag tuag nyob thiab. Ua cas ntes laib niag npaim cawv no thiab. Tau no tsis kam ntes kiag. Tsis pom nyuj li. Nyuj no kuj tshiab tshiab thiab, tab sis mas yog nyuj pais noj lub qhov twg. Ntes twm tso, ntes twm tso mam los noj su. Noj su muab ntes kom nws ib nyuag paub hlua na. Ntes no tsis tau khi ces tej tug mas ntes ntes tsis tau khi, koj ntes laib ces cuag tus tshiab xwb, tej tug twm phem no. Ho tej tug koj khi khi ces ntes ntes nws tseem paub paub hlua, koj khi laib nws tseem nyob twj ywm thiab. Ob tug no mas nws yeej paub paub hlua tiag, koj khi laib ces nyob twj ywm. Lam muab ntes khi pliag noj su tag mam li muab chaw. Ntes laib, ntes laib khi no lawm. Khi nws pob ntseg nrog. Loj kawg lawm thiab. Twm na, tus no kuv twb xauj qhov ntswg nqawm tag li, qhov ntswg ces nqawm tag li. Tsis khoob li, mas chaw nyuaj. Tus no mas zais ntswg tsis pub koj kov ze lub qhov ntswg li. Chaw nyuaj kiag. Tus pem no los zais zais ntswg thiab, qhov ntswg tseem khoob. Tus no ces tu ntev los dhau. Muab hlua loj hloov no ces noj mov tso, noj su tso muab hlua loj hloov no mam li chaw. Nyob pem no tsis muaj zaub li nrad ces ntshe neb yuav yuag lawm. Mov tom no plev luaj li. Tsis muaj neeg tsom ces wb tsom tsis laib chaw na. Muab khi qhov no ces twb muab chaw laib lawm, twb ua kauj ntswm. Muaj hlua khov ces tsis ntshai na, tus no ces nqawm tag nrho, nkaug rau tshiab xwb. Ua lub kauj ntswm yas, kauj ntswm hlua tu tas zog sim kauj ntswm yas qhov tu. Tsam no ces cov nyuj twb los noj ntsev na tsam no. ຍົກແຈຍົກເຕີ ຫຼອດຕົວນັ້ນເນາະ. Tab sis cov nyuj los tsis tau tag, tshuav plaub tug, tshuav plaub niam tub txaij pliag. Tus pem no los twb muab chaws laim thiab, tus ntas no, ntas no mas nti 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 mas raug ntas tej no los ntshav liab vog xwb. Tej no raug tej tav no nti ntoo tej no hlais ntshav liab pes vog. Tsis muaj tshuaj pleev, twb kom koj nti. Ua koj ntxim yas ib yam nkaus. Tab tom thaum wb luaj teb nqaib txog li xaim yas tuaj nqus roj ces muab xaim yas coj los ua kauj ntswm rau seb puas khov. Yog khov ces ntshe tau ua kauj ntswm yas xwb. Pab nyuam nyuj no ces los tag lawm. Ob tug sab tom no ces mam tuaj xya pem no. Ob tug no twb thauj nplej tag mam xya na. Lub thauj nplej lub 11 hlis, ces twb nce kiag lub 12 hlis, 11 hlis nqig li 12 hlis kiag no ces mam xya no ob tug no. Los tag thiab los. Yog zaub ntau yug muam coob mas kuj laib pab thiab. Tus los no ces xya kiag nram liaj ces tuaj na, tus nyuam xyuas no thiab tus heev no. Tus no los xya kiag laib nram liaj ces tuaj thiab no. Xya kiag lub caij uas hlais nplej pawv nplej kiag. Tus no tus nram no ces xya kiag lub caij pawv nplej, sau nplej pawg hlais nplej tag nrho. Cov tus no liam liam txwv, tus no xya lub 11, 12 hlis, 12 hlis. Ib niam tub no, tus no ces tus maum tus nrad na. Saib niam tub, plaub niam tub txaij na. Tsis los na. Muab twm khia pub ntsev nyuj tag xwb, mam tso twm, twm nkaug nyuj. Saib dej, saib dej, dej puas los cas. Hnub ib kuv tuaj mas, npaj ib kuv tuaj mas dej nrog nrog xwb. Saib dej, dej puas los lawm. Tus no twb nti tsis npaum tus ntag pem. Tab tus no mas ho chaws tshiab, nqawm tag li, tsis muaj li, qhov li. Ub, nkaus dej tu os. Dej tu os. Ub, nrog nrog me me xwb, pas yeej puv tsis tau li na. Txhaws pem ub los yog ua cas na? Pov kiag los ntawm, rov qab rau tod lawm. Nrog no xwb. Pliag tau pes xyuas pem hauv na. Kuv rov qab muab pauv hauv na. Tus. Txhawv pem hauv los yog khaub daig nej tag na. Los li ntawd ha. Pho di laib ntub ntub ntxoov ntxoov hauv xwb. Los no ha. Los no ha tus dej. Tus thiab. Pov tag nyuj los muab nqus kiag twb tag. Los hauv lub pas nro nro no nyuj. Pliag kuv mam mus xyuas puag tim hauv tid hab cas dej tu lawm. Txhub tid los yog ua cas lawm, los yog tid tu na. Lam hauv, kheev dua tsis muaj. Hauv cov no ntshe phab nyaj os. Nej tseem pais tsuj yam haj yam nro, tsuj mus hauv tom nruab nrab los. Hauv me me ces twb pais thiab. Pais lawm, rov qab mus pem no tso muab nyuj muab pub nyuj tag ces muab twm tso tso yuav pais na. Mus xyuas dej puag tid thiab. Maum nyuj nqos nqos mas nrhiav dab tsi tus me nyuam nyuj no tom lawm. Dab tsi tus me nyuam nyuj no tom yuag tsis yuag mas yoov ces tsaws tej thooj tsis nqa tshuaj thiab. Qe yoov mas poob tej thooj luaj ntiv tes xwb os. Pleev tshuaj tso. Pawv ib khub thiab. Yog pom tus no ces pawv ua tus ntxhais laus thiab tus me nyuam. Pleev tshuaj los yuav mus nrhiav sab los. Pom tus me nyuam ua ntawd ces ho tsis pom ib khub no ces tuaj nrhiav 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 ces ho pom niag no. Mas maum no yuag tsis yuag. Ua li yuag tiag li os. Pawv tus me nyuam, tus me nyuam ces ntshe pawv li na. Mas tom los yog ua cas li na. Tus pem los muab qhov quav tom tag. Tus no los muab qhov quav tom tag li, tus no lwj kiag lub qhov quav thiab. Muab khawb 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 tej qhov quav no to tas ne. Tej niag mus no mus tsawm tej hauv thiab los yog ua cas li, tom qhov quav thiab. Yuag lawm sab ceg no ces yeej deeg li deeg txheem tsis laij li sab ceg no. Yog tsis muaj hmoo yug tsiaj li ces tsis yug nej los nyuj los. Pais tsis tau li ces nej nyob nej nram no los. Tsis yog sab ko taw no ces txheem tsis laij li. Taw no ces los los cas na. Ua rau khawb khawb tej no thiab cas. Ua li cas yuav lwj qhov quav los yog dab tsi tom li. Tus peb los tom hauv qhuav tag, tus no los tom hauv qhuav tag li. Ua nws li cas li. Tus maum loj no seb. Koj tus me nyuam ces pawv li os maum nyuaj. Koj pais tsis tau koj nyob koj nram no. Koj mam xawb xawb thiab no nqhis dej kav liam koj na. Cab los tsis kam mus, ntau los tsis kam mus. Nej ces nkim zaub dhau. Kav liam na, nyob nws no, nqa tshuaj rau. Nqa tshuaj nqa koob tuaj xav xyov sab ces no xyov ua li cas li thiab. Tsis muaj zog mus xawb zaub li thiab. Tsis muaj zog koj ces mus nyob hauv qhov tiaj hauv. Nyob qhov no nws mam phoj nws hauv thiab. Phoj nyob qhov no thiaj tiaj zog. Tus me nyuam nyob pawv twg li thiab. Los txog puag nram no. Tsis los kuv qhia koj. Muaj xov xwm phem los? Tsis mas. Mag tom peb tug nyuj nkaus thiab. Tab sis mas ob tug tsis tuag, ib tug pawv. Mas rov qab tom nyuj tag los xyov yog dab tsi tom li. Tus maum txaij ces xyov tshuav siav xwb thiab. Maum txaij laus, ho txaij laus tus me nyuam pawv. Ho ib tug ces lwj kav dhi, tsw lwj ntxiag cuag tuag xwb. Yoov ces cuag tuag xwb. Rov qab los nrhiav tshuaj tsis muaj tshuaj ces rov qab los nqa tshuaj pais pleev. Nyob kuv hnab koj sim muab thau ntag. Lawv yuav pom hma los pem tau muaj li tsib hnub los rau hnub no, tsib hnub no. Ces hma los muab tom tag, tag kuv txog pem lawv hais tias tawv, maum nyuj nws ceg tawv os, xyov yog ua li cas li, nkaus li tom nws qhov quav thiab. Nws pais nyom, nws nrau nrau los xyov ua cas li. Pais nyom los xyov ua cas ib sab taw txheem tsis laib av li. Yuag tsis yuag tshuav siav xwb, pais tsis laib kev li. Xyov tsis paub li. Yog txog nram liaj ces coj sawv daws xaus no xwb na. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo, tej zaum tag kis kuv yuav rov qab sawv ntxov tuaj mus pleev nyuj thiab tuaj mus zov nyuj ob peb hnub os. Peb mam sib ntsib dua na, tej zaum kuv tuaj mus pleev nyuj tuaj mus zov nyuj ces yuav tsis tau los tso duab rau sawv daws saib lawm. Sawv daws muaj li cas los mam li rov qab thaij rau sawv daws saib dua na.